an cï kɔc ke IEC, kɔc ke juiir kënë ye kööl, aca ke leec. Tɔ̈ bïn ma yen Manyaŋ ke tueŋ kënë team de, we ca ke leec Nhialic kënë week. Na yakë juiir ka cït ka ke wei cït ke we bï la juiir paandian ë thaade. Nhialic kënë. Kë ba nyuɔɔth tënë maktab en ka ba nyuɔɔth ku ba jɔl a käŋ thii ke cuk ke lueel yic, lakin an cï bï jam arëët. Raan tueŋ, maktabdan kënë, ee maktab 2018 agut cï 2026. Raan tueŋ ë tɔ̈u thïn Akon Maleng Deŋ, yen ka ye chairlady, yen ka muk microphone. Deputy, Yɔm Atem Mabiöör, akääc kënë wook ëtën. Ayen Akon Mabiöör, aliu, Cecilia Athiëŋ Manyɔk, ee yen ke deputy. Yen ke deputy secretary, Apajɔŋ Bol Deŋ, atɔ̈ kënë wook tënë yïn bï cin jam nhial, ee yen ke ye raandan finance, Adan Atem Malak, Adan Atem Akuɔya, yen ka ye deputy finance, Atem Biara Atem, aye coordinator for association and organization. Ke yen ë dhaman can jan ca la paandiɛ̈, ee yen ka tɔ̈u nyin dïït, a tiit ɛn, Atëŋ Nhialic kënë yïn. Raan ë bɛ̈r, Amɔɔr Atem Luan, aye raan information. Atɔ̈ kënë wook ëtënë. Nyandeŋ ë Juany Atem, ë lɔɔr ë jɔl liɛɛk arëët ë yuön cak tïŋ ëtënë, ee yen ke raan ë ye nyïïr piɔ̈ɔ̈c. Riaŋ Biar Jɔk ee deputy de, keek aa ke kɔc ke culture. Kënë yen ke maktamdiɛ̈ kënë, ku en abï jɔl lɔ. Ka thii ke cuk ke looi we baai. Na piɛŋ ka Akon Malek. Apiɛŋ rin ka Akon Malek, ke ye lueel Akon, ke ka ye raan dɛ̈t aye lueel Akon. Yeŋö ke yen ye göör rin arëët? Dɔ̈ŋ yen agöör rin akï we baai. Uniform cath bï ëbɛ̈n, ee ɣɛn ke raan töŋ ë nyuth kɔc uniform, ke wo ye Pawuoi Princess 2018, ku jɔ nyïïr ke jɔ duk. Ye bɛ̈n, ku bɔ̈ first class, ku bɔ̈ role model. Agut cï këden ë cɔl Aliau Waifa, acï bɛ̈n bï ku ka nhiɛɛr wook ë woi Pawuoi Princess. Cï lë bä ke maŋ wecin ë kënë we baai, kënë ka tïŋ ë wook. Yen ë ke tɛ̈n ë bäny aya dɛ̈r ɣɛn an Akon, an cï kum wo bäny ke diäk paan ë tui ëbën, ëbën, ëbën. So, ë bäny ke am kɔɔr recommendation baden. Bäny ke diäk ë wuɔr yic ëbën, diäk, diäk. Acaŋ ke kum wën ë yen. Akek bäny ke ŋuan ke ka tɔ̈u mɛn, cï mɛn example, cï mɛn, Deŋ ë Kuer, Deŋ ë Bun Kuer, Deŋ ë Kuer Bun, sorry. Deŋ ë raan ë ŋuan ënɔŋ ɛn. Ku kënë ë piath ë bänydiën ke ye ɛn jɔ tɔ̈u ke nhiëër Awulian ɛn. Ka ke cuk ë looi akï ke wo nyïïr ka Awulian. Ka ke cuk ë looi akï wo nyïïr ka Awulian. Wo ke cuk kɔc piööc ë makana. Piööc wo kɔc ë makana ke nyuɔɔthku, ee buku kɔc, buku ke nyuɔɔth baai man adë ke kɔc ë luui. Luɔi yen ka ye cam. Wään ŋic wo yen ke kɔc acï mam, goku diäär, goku piööc ë makana. Lɔku bïku makana, ku bɔku tëkku ke keek, ke kɔc ke atɔ̈u ciɛt kadë mɛn ke muk bɛ̈iken, acï röt be gɛɛi röör, ee töŋ ke cuk looi. Ke kɔc ke, ake diäär ke 65. Diäär ke 65, min 2020 to 2022. Ku tëkku kek makanat. Wo cï piny ɣɔɔc, ë piny kënë, ë piny ë center. Kɔc buku yï, bï wo kakuɔn yökku ke looi ëbën ke wo nyïïr ka Awulian, buku ke tääu thïn, atɔ̈u abï döŋ ë maktam da la kiir yic. Wo nɛŋ kurthii, wo nɛŋ tharabeth. Wo ke cï mïth ake cuk ke piööc, abiaar, akuënku, min form 1 agut cï form 4. Kɔc ke, acïku ke yen cadat kɛn ke senior 4. Ayïn Aguer, alömku class 8 agut cï senior 4. Abun ë Duɔ̈ɔ̈t, alömku class 8, agut cï bï lui drop out, senior 2. Wo, ka cuk ke guiir ëbën, acï röt bï guiir ëbën cï man wun cä bïn ëma yen ë lueel, cän bïny acï cuɔn, ku we buk ke miɔɔc. Summary riɛk kënë ba looi, ee dhon ë ye nyïïr ka Awulian looi wun thɛɛr. Nyïïr ka Awulian ayakë piŋ ke nɛŋ Ajuɔŋ, ku la Kiir, ku Ayak, Kë yekë looi kek aa ye röt gam kë cɔl luɔi. Ku yen acuku jɔ bɛ jɔɔk ëmɛn ana lueel, ku yen awo, ke wo ya wulɛn. Raan tueŋ yen bï kɔc bɛ̈i bei, ëmɛn rëër wo ya medan yic, ë ke Pawuɔi Princess, ku ka ŋic kë ke röör ka wulɛn, acïkï kuc aa nyïïr ke ka rin nyïïn. So wo bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, can arɔk acï thiɔ̈k kënë en akon jamdiɛ̈. Derë cuk dhiɛl thïn Pawuɔi clinic ɣɔn win, acï bɛ̈i from US, ku ka cuk bɛ support. An, ë ŋic branch de, branch de atɔ̈ US, ku kɔc ke lɔ yen ëtɛ̈ɛ̈n ake nɛ̈ŋ yic Diktor Col Apiɔ̈u, yen ka ye diktor ë Maŋgala. Ka ke bɛ̈n aa ka ke cuk ke jal nyïn, ku wo cï bɛ bɛ̈ɛ̈r. We paan ë tui, en an jɔl abaai cï man wën cïn Diŋ Anyai ë lueel, ë la paandiɛ̈, ku mɛ la yan paandiɛ̈, ë paan ë tui yen ka la yan thïn. Ku mɛ la yan paan ë tui, ku neŋ la kɔɔr ëkööldɛ, ke ka yïn ë ɛn. Kaar ke ɛn, ku kaar ke Mabiöör cï piŋ, ka yïn ë yen ke we paan ë tui të cä we piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen ke wɛ̈ɛ̈t ë kakën, ku Nhialic kenë week.